Center Dengkimo apamalong special rongamai kangi. Puloni constituency ke paro center ahi thi adung het kedo. Dengkimo apamalong Haroghat block lapen langsomepi block atom chelang pepen special rongamai kangi pon. Bangso mei rong puloni VDC chairman pensi mai chari pon. Meyelong aluhiaman pen kachitongdun Haroghat block video jiljili 1000 langsomepi block video manjula deka Sabina Teronpi lapen ongdung aradatum chitongdun. Mei rong kachithan pon mati pinia mai kangni pon lagi isi special rongamai pupen ir ponno athi kiduk de ratuma phan isia ke jopen ke mesena hem ki ponjia phan PMAG ku scheme paklang pon tanglolo laswating pen ke dam tanganing kan surihini ra crazy senkas and pon tanglolo lapen surihini ra crazy senkas ahut kawede ratuma phansi panong piponno laswating pen non PMAG ahemso nangni tanglolo Haroghat blogalong pen kadu kawe pen PMAG ahemso hum pharo ke thomra narkep ke piponpo lapen langsomepi blogalong pen hum sirkep ke pra troxi ahemso piponpo lapen laso ahem ki kim pangcheng ponji laki non ke wangji phaikonia chiklopensi pangcheng ponpo puta chethan pon lapen arona teng pen ki kim ponji lapen ke patang pida phangji aphansi Phuloni constituency MSC Achor Sabina Teron pen pachini pon Phuloni pen Mirjing Hanse report Karbi Daily News. Ini ke special rongamai labang ke jasmet pet ke iltum PMAG 2011 census board iltum geotech kagutang do matidi kaso geotech kuriat penon make finalization lo je ko mane phan ke thanai do ma make thanang ji avelo ma lapen koma pansi first priority p ma first list second list tason third list na do ko the kathema equate ke chetang te dei mati kala target bang kom chet te klasi lahai jasmet pet la soching bai nanti lah blok ini pen beneficiary kon senang lela blok ini pen pu bang ke langsung free development block bang ke 97 ke pu Haroghat development block bang ke 280 kalau bang so hem ke mentu mensi pangcheng on po la bang ke prapo la November bang lo November mensi pangcheng non bang la prioritas kurum di list kuri po masih kiduk nai malah teman aprangwan po angke la hemisen tu bang ke second list om po sa claim so claim ra pe sa phase wise claim kang te non la so along nang kili long kilong dun de tumhan ko next ko kedeng tu kaprek du sulang la aprang isi geotech ku tang do lo ta awas plus bo hai ola ki om dung rong mangta cover lab lo tala bang non government pe bang la bang seng pale aprang 2011 census adi la bang se aprang kem to nai po sala